Étɛ́ jɛ́n ná ba yi bɔ mɛ towe lɛ́ɛ ná dó nyɔ́ we? Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó é ɖɔ nǔ e ná ba yi, mɛ lɛ́ɛ kpó ma to énɛ́ ba yi. Sɔ afɔ́nnu din, gbɛ̌ ce lɛ́ɛ, yě ná yi mɔ̌nɔ mɛ to xwé ɔ́ gbe. Nyɔ̌nu ɖěvo kpó ɖi wɔ to dɔ̌n ɖě mǐ kplɔ́n nǔ, wɔ ba yi carte d'identité ná sɔ́mi sɔ́mi. Mɛ e ma ɖó carte d'identité kpɔ́n gbeɖé lɛ́ɛ, é basi ná yě. Wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖɔ kpatáki mɛ ɖě e nɔ sa pain lɔ to ali lɔ tó ná azɔ̌ ɖě yě to wiwa jí. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó wú wɛ zɔ́n bɔ un dó ɖɔ yovó lɔ ɖɔ ní jalě. Mi jalě, mi ma bɛ́ caisse lɔ lɛ́ɛ sɔ́ yi dó fí ɖé ɖó. Ná mǐ ní sɔ́ nywɛ́ to gbigbɔ émítɔn mɛ ɖɔ ɖěe émí tɔ́n sɔ́ xwé émítɔn gbe ná dó yi wa ajɔ̌, mǐ ná ɖó kpɔ́n vǐ, mǐ ná kpɔ́n asú. Mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ mɛ e ná ɖu mɛ lɔ ní dó nɔ ganjí wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ fɔ́n zǎn. Mi kpɔ́n gan nɛ́ mɛ ɖě mǐ nɔ fɔ́n, bó nɔ yi yí pain nɛ́, bó kpɔ́n gan ɖě mɛ mǐ nɔ wá yi xwé gbe te. Mǐ ná ba yi énɛ́ lɛ́ɛ kpó, bɔ mɛ lɛ́ɛ ní dó jɛ wútu wɛ. Mǐ to énɛ́ lɛ́ɛ kpó ba yi ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní dó nɔ ganjí wɛ ma. Wútu mǐ jalě yi jɛ we ɖó vɛ̌. Mía tɛ kpɔ́n mɛ ɖé wá fí din, mía gba kwɛ́ bó zé radio la tɔn lɛ́ɛ, be ala radio ala e, bó alɔ nɛ é tɛ kpɔ́n bó xɔ pain ɖě le vitre mɛ. Tɔlí yě ma jló gbɛ. Bóyá gbɛ lɔ kpe yɔ ma kún tó e ɖiɔ nɔ ɖe tɔn fí din. Bɔ un ɖe fí ɖé bɔ è xɔ pain nya, un ɖɔ fítɛ́ mi xɔ ɖe? Cɔ ma we. Tolí ali tó lɔ, poussière. Kayaya. Mi ná bɛ́ bó se mama sín. Wɛ zɔ́n, nɛ́ yě má vitre la mǐ o, nɛ́ mɛ ɖé yí o, mɛ ɖé ma yí o, mɛ e yí lɛ́ɛ, nɛ́ yě nɛ́ wlí bǔ ayi ɖe. Bó ka to pain lɔ ma, bó cyɔ́n avɔ wéwé lɔ dó, nɛ́ mɛ avɔ nɛ́ nɔ we, nɛ́ ɖɔ lě ɔ́ wɛ nɔ xɔ ma. Nɛ́ lě ɔ́ lɔ wɛ nɔ xɔ ma. Énɛ́ lɔ. Wúlɔ e nɔ ya ke có có có, é nyɔ́ din din wa, yɛ cyɔ́n dó e le, ya zɛ wonu nɔ wa bɔ mía wa ma, mía mɔ cyɔ́n dó. É ma zɔ́n faute wú mɛ lɛ́ɛ nɔ. Mɛ nǔ sa lɛ́ɛ nɔ. Mɛ ɖuɖu lɔ lɛ́ɛ wɛ nyí kɔn. Un ɖe fí ɖé pépé ná ɖi nǔ. É jló mì bɔ un ɖɔ ná tɛ ɖɔ wá ná yi fí ɖé radio xwé bó ɖó ayi lɔ ma. Bɛ yě ma nyɔ́ yě yi to mɛ fí wɛ ya jí. Ná ɖɔ xó ma. Adɔ ɖó yě. Nú yě ma dín nɛ́ xɔ nɛ́ hun ɖo nǔ xɔ nɛ́ tló nǔ lɔ mɛ nɛ́. Xɔ mɛ tló nǔ mɛ, mi se xó ce ma. Xɔ mɛ tló nǔ mɛ assassin. Mɛ ma tló nǔ mɛ, é sa 400. Có wá bɛ́ a? Ó lè jló ná mi jló ahwlɛ́n yě gán, yě lɛ́ ma jló anɔ gbɛ. É á cí ami, agbe ná tín ná mi, kɔ́li ɔ́ ahwan mi. Bɔ nɛ́ mɛ e kpo fí nɛ́ kpé mɛ nú fí din. Pɛpɛ nɛ́ ma lɔ kpé mɛ nú we, mɛ e sín nú e ma lɔ kpé yɛ, ta é dó alɔ hwan mi, mi lɔ flín mɛ lɔ. Projet hɛn nɛ. To nyǐkɔ Jezu tɔn mɛ, to xwe yɔ̌yɔ́ e mɛ. Haleluya! Bɔ mǐ lɛ́ɛ din, mǐ ka ba yi agba ná mi, bó ɖɔ ɖɔ mǐ ní wlé bǒ ná pain lɔ d'é mɛ bó dó sa. Din é wá to dídó xyá ɖɔ que mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ nyí bó nɔ ja pain lɔ xɔ gbé, bɔ ɖěe yě mɔ to xa mɛ wú wɛ yě ná xɔ, bɔ yě ma xɔ agba mɛ tɔn. Bǔ ní ma ɖi mǐ bló. Ɖěe un ɖó ná má agba lɔ, ɖó ɖěe un ɖó má agba lɔ wá yi bɔ mɔ ní gbɔn flɛ́n mɔ agba lɔ nú jɛ awǔtu, é nɔ nyí awǔtu ná mì. Un nɔ ɖɔ étɛ́ wɛ un wá wa? Mɛ ɖěe ɖɔ ná mì ɖɔ o nǎwe e wǎ má gɔ́ alɔ ná we, ná mǐ dó ba agba bɔ un hɛn ná dín projet ce ɖěvo ma. Amɔ̌ un ɖɔ ɛhě o, pain satɔ́ lɛ́ɛ lɔ, é jló mì má gɔ́ alɔ ná yě. Mawu nyɔ́ mǐ ɖ'ayǐ nɛ́. Hwɛ̌ cóbɔ linlɛ́n e dó wá ná mì bɔ un ɖɔ á, un nɔ gbɔn fí tɛgbɛ bɔ pain e poussière ján wɛ bɔ yě wǔ ɖě sisa lɛ́ɛ sú poussière nǔ e nɔ nɔ. Un ɖi mɛ aɖě e ɖó ná mì ali ɔ́ ná dó ba yí, má ɖó gɔ́ alɔ ná to yě lɛ́ɛ wɛ jló mì, donc yě lɛ́ɛ wɛ ná gɔ́ alɔ ná. Wú wɛ un ɖó zɔ́n bɔ un ɖó wá mǐ dě. Donc ɖěe mɔ to agba lɔ mɔ, un ɖɔ ná ná ka ba yi gbɔn. Ɖěe gbɔn mɛ e yí agba lɛ́ɛ jí bó ɖɔ nɛ̌ gbɔn wɛ un ma to agba lɔ mɔ, bɔ yě ɖɔ xó e un ko ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ. Yě lɛ́ɛ sú mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ d'é mɛ, ɖɔ ní ɖɔ émí bɛ́ pain lɔ dó agba mɛ ɔ́, mɛ e ja xixɔ gbé ní é wá, bɔ émí ján ɖe agba mɛ tɔn tɔn n'i. É ná ɖɔ ɛhě o, ɖɔ ɖěe yí din bɔ é to xa mɛ lɔ, bɔ émí ján xɔ. Xa mɛ ɖěe è ma cyɔ́n nǔ dó ganjí lɔ, wú lɔ jɛ́n jló bɔ é ján xɔ. Bɔ un ɖɔ hɛ̌n, énɛ́ ɔ́ sú d'é mɛ ga, é ma ɖó ɖé. Ɖiɖe ya mǐtɔn ɖɔ din, nyɛ un kpan nukɔn mi égbé bó nɔ ná sɔ́ gbɔn radio jí, Ɖiɖe gbɔn radio lɛ́ɛ jí bó ɖɔ ɖɔ nǎ ba ya agba ná mǐ ɖó. Ná sɔ́ gbɔn radio jí bó ná sɔ́ ɖɔ xó ná yěwu mɛ ɖě to pain xɔ lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ɛ ɖésú ɖě pain ɖu lɛ́ɛ. Ná yě ní ɖi ké ná azɔn lɔ ní bɔ awu ná mǐ, mǐ ní dó wa. Ná gbɔn radio jí bó ná ɖɔ é ma sɔ́ kpo dó flɛ́n. Un lɛ́n ɖɔ ná ba yi nǔ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ affiche, wěma ɖaxó ɖokpó ɖó poteau mǐtɔn ɖaxó ɖokpó go to Ouando fínɛ́, bɔ ná ɖe ya ce ɖě un ba yi caisse ná lɛ́ɛ, bɔ yě bɛ́ pain d'é mɛ lɛ́ɛ, ná ɖe yě, bɔ yě ná to pain lɔ sa, bɔ ná ɖe xa bɔ pain d'é jí, bɔ ná zɛ croix rouge d'é jí. Eye mi sí din. Ná zɛ croix rouge d'é jí, é ba yi ɖɔ étɛ́ ní pain to xa mɛ yě ma xɔ bló. É kpé jí ná mì mɔ̌. Oui. Hermine Hodon Sabi, je suis bénéficiaire du projet RECAFEM 4. Au fait, ce n'est pas la première fois que nous faisons une telle action. C'est une extension que nous avions fait aujourd'hui. Nous avions déjà eu à faire une remise de kits sanitaires. En fait, ce n'est pas que des caisses vitrées, c'est un kit sanitaire, c'est un composé de caisses vitrées, de tabliers, des cache-nez que nous offrons aux bonnes dames, aux revendeuses de pain sur les abords de la route du marché de Ouando. Nous avions déjà fait une remise en octobre pour 30 femmes. Nous avons offert 30 kits sanitaires. Aujourd'hui, nous en offrons 24 parce que nous avions compris que les 30 qu'on avait offerts, les kits, les 30 qu'on avait offerts, n'avaient pas encore l'impact que nous voulons, que nous attendons. Et le nombre de femmes revendeuses de pain dépasse les kits qu'on avait prévus. Donc, c'est pour ça que nous avions prévu l'extension. Je suis une résidente du 5e arrondissement. Donc, quotidiennement, je passe par là et je vois combien de pain que le Béninois mange, que le Porto-Novien, disons le Béninois parce que tout le monde prend par ici. La route, il y a des gens qui prennent par ici et qui achètent le pain pour amener dans le Zou, pour amener dans le Plateau et dans la vallée et autres. Donc je peux dire que tous les Béninois consomment le pain de Ouando. Et ce pain souffre. Ce pain souffre de l'hygiène. Le pain est exposé à de la poussière, à des mouches, à des fumées, à des crachats. Je dis, mais comment on va faire avec ce fléau-là ? Parce que c'est un fléau. Quand je vois ça, je n'arrive pas à supporter. C'est pour ça que quand j'ai eu l'occasion de pouvoir faire un projet qui pourrait aider ma localité, j'ai axé mon choix sur ces revendeuses-là. Parce que je me suis approchée d'elles pour dire pourquoi elles ne peuvent pas mettre le pain là. Elles ne peuvent pas protéger, sécuriser le pain. Elles ont dit qu'elles n'ont pas les moyens, qu'elles ne gagnent que 10 francs sur le pain et qu'elles ne peuvent pas le faire. Et j'ai dit, ok, moi je vais leur porter une aide pour pouvoir sécuriser le pain que nous mangeons. Parce que nous n'allons pas manger le pain et tomber malade. Merci. C'est bon. Ici, ici. C'est fini. Bravo. C'est maman.